Hi guys, hi guys, hi guys. The referee is here. I am the referee. How is everyone doing? I hope you guys are fine. I hope you guys are fine. Where are my Buga fans? Now here I pass come out, my Buga fans. Come, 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 come. Where are my Buga fans? Dem no know say I dey here. When I go call them, come. Make we come gist. Happy birthday to Monica. Happy birthday to you, Monica. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. But one thing wey me I want talk for this your birthday, Monica. Hey, one thing wey I want talk, eh? Happy birthday to you o. Share the video, guys. Let them know that we are here. Let them come this way. Good morning, Buga fans. Good morning. Good morning. Good morning. Share the video. Let them come this side. Over, over, over. We wan come wish Monica happy birthday. All the Buga fans. First to comment, Sister Chuki Bele. We wan wish Monica happy birthday o. Money, money. Social media na problem. Everything is very fine there. Social media na wahala. Wahala. Na be social media. Happy birthday o. Happy birthday. Happy birthday. But the car wey you show no be your own. Why e be say people go just dey do like small pikin? Wey e be say as I dey so, I get a lot of things wey I wan do. Adult things. Eh? E dey, I never fit do am finish. Now come dey, because of my birthday, e come, e pass. All those things no dey finger me. I like real thing, real thing, real things. Real good life. Na I like. Why una dey mislead people? Why? Good morning, Sir Ibrahim. Why una dey mislead people? And I know say human beings, eh, dem no dey think the way many people get, the way dem dey think. Happy, una wish her happy birthday, Buga fans. But she lie. Old woman, old woman, 41 years old, abi 40, 41, yeah. You go car park, go bribe oyibo. Say make dem give you the car, make you take do live video, make you take do show. Ah, wey be say many things dey as an adult wey you go do for people as a leader, eh? Make people dey follow up. Eh? I no understand. Wetin una dey gain for all this social media thing? To dey lie, wetin una dey gain? After all the gbas gbos, the video now, they'll pay you if you too get money, maybe $100 for the one video, $50. Wetin be all this? What Me, I dey call am foolery. You dey fool your, una just dey fool una sef. I just go Oyibo car shop. I just go dey fool myself for where Oyibo dey. I'll say, please, I'm a social media person, Facebook. My birthday is coming. I want you guys to release this car for me. Please, I will pay $200 for the show. See your life. Which kind of problem be this? Mama, Mama Polly, egbe social media wa wo me. Oyo mi here wa pa bore. Me dey try to do real life so that people go just dey fine. Other people dey there, dey spoil am for me. Eh? People come Nigeria, they no dey fit dey stay for their house. They no get better place to stay. I still try do all these things for them. Say you can come to Nigeria and stay and make a good life for yourself. Like, you see the way people see, they ask me, say, Maria Doss, you never reach Nigeria. Then I say, I dey Nigeria. They say, really, you dey Nigeria? And I be like say you dey Europe. This is the life I want to create for people in abroad. Don't be afraid. You can come to your country where you don comot long time and stay and feel comfortable. But the Monica, dem dey spoil am for me. Eh? If Monica come Nigeria now, na inside darkness now she go dey do live video. Na outside, that side go dey say, "Nya do arada, nya do na meme." Ada ya he na we live video here. Ada, ayi wo wa. Are you not ashamed of yourself? Fool at 40 is a fool forever. When una go stop this nonsense? When? And you dey shame. You dey lie down for Range Rover body. You dey do like this. Wetin be that one? Na bed. Eh, Monica, na bed. Mama Polly, I no fit o. Eke nonsense ni me gwo ma ede due kaka. Me gwo ma due ke nonsense. Showing of car, showing of this. If something dey wey dem want money to do, everybody will fail throw away for family. Fail throw away for family. This burial wey we come do, so if you see many things wey I dey cover, only omo no enegbe. But diya no, for where efa wala ya egbe fana motien. Efa na motien. I come Benin, I see they do hair. Me I for meet up with cash. Nekwere, nekwere. Only omo. Our way fake life, egbe wa kwo me, whether make I sign out, comot for Facebook. I no know, I dey vex, eh. Me, I'm trying to arrange things, let us be real. But iya waria ewa. Wa ya love ya like Range Rover. Uma fear ye pa e car park ire. That motor don dey comot for car park. Wetin be this now? When you come Nigeria, na inside darkness, na you dey do live video. Okay, why we dey Nigeria, na the view born now. Odo gwa le kokpa na ameteni. Ado awe live video wo wa we because me dey do se oga awe live video. E fake life. I get with the work here. Why una not do am before Mary Edos come do our own? Eh? Make una no dey do fake life again, Joe. What nonsense is this? Very shy dish. Maybe ya zene ya fiam ya gbe bona shy dish. Eh? What is this now? Now make dem dey kill them o. Everybody now dem go say I dey do odeshi, my people. As we dey talk now, dem say I dey do ikpakpera. Na make I feel safe for us. Na that one dem go just talk. Iya wa ta ne na we ikpakpera wa no me dey do sini oma kan na lie. Na lie, no be Nigeria wey I know. Ozuo. Person wey see me dey do expression hair wey I wan go give client, all the gbe mo agina. Omani, awa azeno wu dano ewe. The person see the way I take dey make my money. E do gbe me wo wa. Ere. A guys, when guys go say, "Let's go and attack Mary Edos," they'll say, "You dey craze." Mary Edos, wey we never know whether she dey do hair for there so. Eh? Na una life, na me dey kill una. I no pity for una again. Because if person no know how you take dey get money, e go like to kidnap you. Because now, every time, gabu, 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 na you dey show them. Why they no kill you? Why they no kidnap you? Abroad, all of us, we dey act the same thing. All Oyibo, black, blue, all of everybody the same thing. Now, nobody dey do fake life. So armed robber no go dey kill them anyhow. You no go see Oyibo wey go come out say na me get pass the other one. No. Na this Africa now dey see gabu gabu. Iya when ya gbinyare for side, you welcome. Ya gbinyare for. Mana ni ma akpa ma eva ma do aso ni ya iso nue. When mi no see any na gboa. I dey do live video. Everybody, all people dey gboma wa, they know me. Iya wa o wa myself ekedi me wa jina. Yes, they know me o. They no come kill me. They no come rob me. They no do me anything. If they even come say, I say, "Abeg, cut attachment for me." That one, cut am too. Why you dey cut the big one now? Cut small, small, bros. Hey, bros, don't the moment they don't padi padi the kina. All the afia attachment me. If I comot inside this bed, I wan go the other flat, I wan go work. I dey go sit down there, dey do am kpakara, kpakara, kpakara. Why una dey do fake life? Dem go kill all of una finish. I no go blame them because they think say una get. They no know say na sakpan, sakpan, sakpan una be. Then bros, dem dey watch me as I dey this life, dem dey laugh. Dem dey suffer, dey yan for ko yan cigar yan. Yan ge, yan ge me. Dem know me o, Mary Edos. But una own. When oge ya dey the Land Rover we car park, uga erect yan lelewe. I have to blame me. You cannot blame them because it's what you show them that they will do. Nobody will blame them. I will not blame them. I will say, "Bros, carry on." Imagine na hina. Wetin I go just talk now, don't say me they do the jealous because they not celebrate her birthday. Me, ma, how many years I dey where they do all those nonsense? All these things wey they do, eh? That's, they don't arrange am o. All of them, they will call each other. Do like this, do like this. Me, I like when person go, you do am for me surprise. I don't like all this arranging one wey una dey do. My birthday was the real birthday. The way wey my fans say celebrate me, that one I be original. Any nani ya una, dem dey pay o. Dem will pay this musician. Ije me. Igo ni mami ya you see where you bo. Uwa diji. Iya we ya ye sika sika. Ah, dem will pay the other comedian. Dem will pay the other one. Una never old reach. If na small pikin birthday, maybe 1 year old, 1 year, pikin wey just dey come, wey wan complete 1 year, I fit do all those things o. For instance, yes, yes, all the agbon momo, eh o. No be you wey you don old finish like this. This birthday thing don dey make me dey vex. Eh? Birthday, birthday. Me te me gbona de, egene de, ate me gbene na ve, ana te vale we birthday, happy birthday. Na gije na. Haya gwa lo mana adigo na. Wish, do be shout out. Una be small pikin. Old women. Osege na ya we mi agbon wife agboa. Owa sege na ya we mi agbon. Pataki, why do fight boa? Eh? I don't know wetin be this one. Happy birthday, Monica. But imoto no dey car park. Woman a fi moto ni car park re ururi. Wa fie wa mo no bayo. I'm in your case, Monica. Yes. I am in your case. Anybody fit come come out, come curse me. But me, I just dey for your case now because enough is enough. Imoto ni wa fie la dia wa re no bayo. Yes. Wa gbe no, wa no bai, wa fie. Gay, urori. What is all this? Don't say Mary Edos. Look them and leave them. Look them and leave them. Na social media something. E dey spoil people dey go. Ema ke we bore wa mi ni ya je so do ameme. E get one wey come from abroad, eh? As e come from abroad now, e come dey ask the brother say, "Where my four flat wey you build?" Na there the brother give am inside well. Blood brother. The sister dey craze today. E never tey wey see money take rent one room. For Benin here, Owaredo, Owameme na Wagwana. Eh? Me wey I dey talk about family matter, dem dey say I no just like this Mary Edos. Wetin be all this nonsense now? I dey wise una o. I dey wise you na family na dey keep person o. Don't be outsider o. Na blackmail that dem dey do when dem talk say you don't get respect to carry family problem come out outside. Na blackmail o. That sister dey craze. Na him that one Mowana. Na one brother dey help am since. Na know wetin come worse for the matter. The woman get four children for abroad. The boy for Igbo. Ebo ma imi o eh. Amami anomo a live video. Na one of my mama, my fan, na tell me. My mama know am. Dem no see am. Oyibo husband no see am again. Na him family ogba, otiyan no dion. The same father, the same mother. Me dey try to dey help. People dey spoil things for social media. Na help I dey o. Help. Make you no just say na my brother be this. Say yeah, na so sister and brothers dey do. Make we leave them. They go kill you. Or oya oya meme. We want there we bo. Enwa, eri enugwa enwa, emere dosi de enugwa. Because when the mejena, eh? Mo se no be we, I ti gbe me. Understand me? Mo wa iko. Eme na be no wa mu da yeke me. No wa we. So awa so wa o te so wa no edu ya lele family we. Ya gbu we na. Ntana. Mo leader wa follow me for back. Don't ever view Boko Haram. Say family, I'm family lad. Yeah, erinya yaje. Don't say that again. Why you got that? It's our time, eh? We have to stop this nonsense. Now my family person tell me say Mary, Mary Edo, say you got my family matter lad. Agbe ma bo any ma support you. Now what? Mi me ma me okeke bu eke wo wa. Ni se ni me wo wa ni ya gbe ni roi. Now you where? I'm real. I'm a real person. People outside, I not get time for them. If my fan do me something now, wey pay me, I no do am, I no disgrace am. I go just office say get out. Because I no go near am, na Facebook, I say, but if na family, oh, itota e matter we, imu joko itota, we get do e. Now they hear me so. Eh? Una dey show people fake life for social media. All of them dey come house dey die. Kmiak, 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 kmiak. Why me ya no ma? Emi no gele real something wey e real about family problem, about family killing family. You don't teach your fans that. Only a real thing, only a real. People dey die anyhow, people dey craze. Na family dey do am, no be Facebook fan, no be outsider. Why am I here now? Eh? Okay, e good make family dey hold each other. Don't gossip your brother or your sister. Don't do your sister or your brother bad thing. Hold each other. That is what is called family. That is what I stand for. But you will say that you are a family and you will be destroying one another. Eh? Is that a family again? And the family no, egialena. Ume kenurie, egialena, you are there. You people are together. Amoso begbe, marriage o, burial, amoso begbe, you see? That is why I no go fit any family wey fuck up, eh? Na me go kill you. I will carry your matter come out for Facebook, eh? Bad people go put hand. If you feel you dey drive, dey go, you die. You get as you die. Yes, because you are wicked. You don't treat your family bad. Any of una wey una dey do now, eh? When I reach, when the burial don finish, I will kill una. Ya muwa ni madam the Facebook. Yeah, ya mu mi kwa. Yes. Emi ya nugwa wu, ya do ta me Facebook. Iwe go no na gemi no wu. Me, because they know I'm white. You see me, I'm white. All of una wey una dey do bad so, una go suffer for my hand later. Close that door. I must bring una picture come out to the world. Una name, real name, your picture. All that because you are wicked. When you are wicked, you deserve to die and be miserable. Yes. Na so I will do now. Because family have to love each other. Family have to fight for each other. Family don't have to be doing like this to one another. Family don't have to be doing something to distress the other one. No. Family is love. You get me? Family member don't have to, you don't have to send money to, you get one of my family member now, eh? On another part, another person, another mother and father, na born them. That one send money come from abroad. The brother chop all the money. Yes, inside my family. Inside my family. Yes, I tell una truth, no be me e happen to. But one of my family member, brother chop all him money. That's the brother wey chop all him money. I see am that day. I see am. Why will you do a thing like that? Okay, ke no wu ya gbonari, because you are evil brother. Ari okpa favo mo e no nyagbon. I am very clean. I don't like bad people, bad thing. But if my fans curse me, do me something, I say bye bye, they go. But if you are a family person, you do bad. Mo wa, mo zu wu no ko we. Yes, because on my down, okay. All of una, wey una dey do bad now, all of una, wey una for this mama burial, all of una, eh? Una no last again. Na so so temptation una go see till una go die. Shebi una sabi do bad. Una dey do o, me I dey Benin, una dey do. Una dey do bad now. Una dey do woko woko. Una dey do like this for just one woman burial. Una dey do like this. Una dey do like this. Before this burial go finish, eh? Make una just suffer change now. Una no dey hear word. Na be the problem. Una no dey hear word. Iwa ma mi dan ve family. Uwa are family una we mi dan, eh? Ure urie. I dey warn una dan. Una no dey hear word. If you dey do bad, any of una wey una know say una dey for Morgan back, eh? Make una comot hand. Gay. Wario boy yeke Morgan re. Because so then here ye Morgan ya la. Eh? Eh, here you waya ya la. Why many time wana? Hey, oh God. I just dey laugh. I dey laugh. Now dey hear word. And you wey be Morgan, wey be my only brother, wey dey do guy guy so, eh? Do well well. Do well well. Yeah. Mo hian zugu no gbuwe no kewe no nyagbon because uwe otien dan okin. Wa wu ku jagbon na re pa. You don't have to belong in this world because you are nothing here. Yes. Wurio boye mi danre. And mind you, you cannot kill me, oh. Wetin do gbe me physical esunu. We akwe ade se we ade mi sunu da wa. Enter one. Because you are very, very wicked. You are very, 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 very wicked. All the family member, no waziba, waya fefefe ni waziba na waya fefefe. Uwa kian rioja, unless wa ewebo, wa rio boyin. Wa rio boyin we eme o. Ehe. Nugwa kegbe, mama egbalazi. Ono na kiwa poi. Ya ahun duwa ya wa pokpa. Yes, a problem upon problem. Problem upon problem. Uwa kian mie. Ngwa mana hewe. Oma awu, eno keke na wu, eh? Oma awu. I respect of an owo. I hon. I do ata ono na ono na. Ona we no ke. Ona we no. A family. Our respect of an owo. Afe ko we da mo yo teri ya we. Eri o keke na ya we. But now, one family, uwa gi ziba yeki. Uwa gi u ya gay. Wa ya fefefe ni me wa suspect. A problem upon problem wa kian la. Wa hem tam wana. O wa kian la, wa kian la, wa kian la, wa kian deji. Yes, because the thing concern me. Because iyo ma bu wa. Easy ba, you want me down. Ama wewe. Emiri dos na ze, iya ze. Me aze. Agbi me fwa ne, ato me fwa, we na ato me fwa. Ime pio, we wano huwa, bege me ni wajina. Ihuwa. A u me mi dan. Understand me? So, wa we hia. Wa we hia ne, na we fo. Ngwa mo na ve we, ngwa mo na ve we, eh? Oni ohia wa wosi no wase. Wa wa. Me fe kore ma. Me wa. Wa we. So, Iyeki, you must, this one na so, Facebook now. You must put number for that motor. Plate number. Understand? Plate number. Wa fear. Wa fear, you fear. Uma na fear, you fear. Eh? Problem. Wa. Problem. Wa fi motor ni re. That white enemy. Uma na fear problem wa je. Me I leave una. I wan go do hair. Na here I wan go do hair. I will carry una go the other flat now. Numa ya weto. Na fe ko areva na weto. Eh? Na for client.